Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ad ṛjuɣ ciṭṭaḥ ad d-kecmen lɣaci. Et donc, nouvelle Algérie avec le gouvernement actuel. Nouvelle Algérie sans le gouvernement actuel. Donc, ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ akken i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, déjà avant, ad wen-d-iniɣ merci beaucoup, beaucoup, beaucoup i wid i yi-d-yennan bon rétablissement, wid i yi-d-yennan akk ccfa, ad wen-yeɛfu Rebbi merra. Et donc, akken i wen-d-nniɣ, hedreɣ-awen tikkelt iɛeddan f lkuruna, parce que c'est quelque chose de vraiment très important, bac ad tḥadrem iman-nwen u kullec. Qqaren-ak Iṛumyen, il vaut mieux prévenir que guérir. Il vaut yiwen ad iḥader iman-is, ulamma ad yessiweḍ anda ara yettazzal amek ara yesseḥlu iman-is. Donc, azul fell-awen merra, ad d-ɛiwdeɣ une deuxième fois, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen s kra n winna i yi-d-yennan, i k-d-yefka Rebbi ccfa, et cetera, et cetera. Smeḥet-iyi, ur wen-d-ripundiɣ ara parce que yuɛer-iyi lḥal bac ad ketbeɣ. D'ailleurs, après le live-nni tikkelt iɛeddan, wala ula d ay gneɣ direct, gneɣ armi d leɛca neɣ melmi d-kkreɣ. Tellement ɛyiɣ, yernu zemreɣ ad hedreɣ aṭas. Ass-agi-nni, ad wen-d-hedreɣ, nekk i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, ad wen-d-hedreɣ f lḥirak. Lḥirak-agi, c'est une très bonne chose. Taḥaǧa tamenzut ara d-iniɣ, normalement, lḥirak-agi, normalement, le sujet n wass-agi, ad t-id-iniɣ s tefransist. Parce que lḥirak-agi, mačči ḥaca Leqbayel i yellan deg-s. Mais ass-agi ad t-id-iniɣ s teqbaylit, parce que d le message i bɣuɣ ad sɛeddiɣ i Leqbayel-nneɣ. Avant ad commencer deg lḥirak, ad wen-d-ḥkuɣ qbel une histoire di la commune-nneɣ i teḍra. Asmi, dans les années acḥal, ccɛeb ittvuṭi f lmir. Bon, asmi yella d FLN, ad nini nettvuṭi, mais ur neẓri ara ṣṣeḥ ma nettvuṭi neɣ ur nettvuṭi ara. Donc, chaque lmir ara d-ibedden di la commune, ad ixdem pendant 4 snin. I menhu ara yexdem? Ad ixdem i netta, ad ixdem i la famille-is, ad ixdem ciṭuḥ i ccɛeb. Akken kan, akken kan teddu, wa iruḥen ad yuɣal wayeḍ, wa iruḥ ad yuɣal wayeḍ. Armi d-iḥḍer yiwen lmir, ini-asen i ccɛeb, ini-asen, écoutez-moi. Ini-as kra lmir i iɛeddan, yexdem i netta pendant 4 snin-nni, yexdem i netta, yexdem i la famille-is, yexdem ciṭuḥ i ccɛeb. Ini-as nekki, ur wen-ttskiddibeɣ ara. Ini-as xedmeɣ i nekki, xedmeɣ, amek i s-qqaren, i leḥbab-iw, i la famille-iw. Ini-as xedmeɣ ciṭuḥ i kenwi. Ini-as tura ur d-nɛawed ḥaǧa. Ma tebɣam ad yi-tesbeddem une deuxième fois. Ini-as sbeddet-iyi, puisque xedmeɣ yakan akka, xedmeɣ i leḥbab-iw. Ini-as donc tura ad xedmeɣ i kenwi. Ini-as ma d agla, tebɣam ad yi-tekksem-d ɛawed, ɛawdet-d. D acu, win ara d-yawḍen akkenni, ad ixdem i netta, wa ad ixdem i leḥbab-is, i la famille-is, wa ad ixdem ciṭuḥ i kenwi. D acu i xedmen ccɛeb? Sbedden-t-id un deuxième mandat. Deg le deuxième mandat-nni, c'est vrai, aṭas i yexdem i ccɛeb, aṭas i yexdem i la commune. Acuɣer i wen-d-nniɣ akka? Ad wen-d-uɣaleɣ wid i d-iruḥ deg d ineggura, bac ad wen-d-sfehmeɣ. Nouvelle Algérie sans gouvernement actuel. Nouvelle Algérie avec le gouvernement actuel. Ad s-tinim, d acu i d lmeɛna-s? Nniɣ-awen-t-id tikkelt iɛeddan. Nniɣ-awen-d, imaginez-t-id ciṭuḥ. Lezzayer tajdiṭ, mebla le gouvernement-agi n lḥukuma. Neɣ imaginez-t-id, Nouvelle Algérie, Lezzayer tajdiṭ, s le gouvernement-agi-nni. Yella yiwen deg-sen, yella yiwen deg-sen deg lecɣal-agi ara teṭṭfem akka-agi-nni, ad d-yawi la guerre civile. C'est inévitable. Il est inévitable. Acu i wen-d-nniɣ nekk? Nniɣ-awen-d, ayen i wen-d-qqareɣ, yezmer lḥal ɣelṭeɣ. Je ne suis pas basé sur des faits réels. Tettpozim-iyi-d la question, ussan iɛeddan, est-ce que d apsikuluɣ kečči, est-ce que d apsikuluɣ, est-ce que d apsikuluɣ? Nekkini, qqareɣ-awen-d, je ne suis pas psychologue. Mais, lxedma-w, ttɛawaneɣ les psychologues. Ce qui veut dire, ma d agella, un psychologue, yesɛa un patient, neɣ yiwen yehlek, neɣ quelque chose comme ça, yesɛa une pathologie ur s-yezmir ara. Ad d-iruḥ lɛibad am nekni, ayen i xeddmeɣ nekkini, Nekkni ad s-d-naf des solutions i la pathologie-ines. Ce qui veut dire, je ne suis pas psychologue, mais je suis au-dessus du psychologue. Qqaren-asen Iṛumyen, c'est des profilers. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Asmi xeddmeɣ d achauffeur, ttawiɣ yiwet teqcict qqaren-as Jeanne. Gma d-tekker deg uxxam-is, arma d lkuliǧ-nni ad tt-nsers, tekkat s rrkul, tekkat akkagi s uḍar-is akkagi ar tewwurt-nni n ṭumubil. Tekkat, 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 nekkni, les chauffeurs, yuɛer-aɣ bac ad nenher s lberwi-nni. Et donc, les chauffeurs merra gguman ad tt-awin. Ruḥeɣ nekkini, puisque nekk i le délégué, ruḥeɣ nniɣ-asen i le centre de jour-nni, llan les psychologues, llan des éducateurs spécialisés, llan des moniteurs éducateurs, il y a des assistantes sociales, il y a des infirmiers, il y a des responsables de l'association-nni. Nenna-yasen belli taqcict-agi-nni tekkat s uḍar-is, amek ara s-nexdem bac ad teḥbes? Kul yiwen d acu i d-ifka, d acu i d-nnan. Wa k-yini d lehlak-is, wa k-yini c'est une autiste, wa k-yini akken i kan, c'est sa façon de s'exprimer, et cetera, et cetera. Par kkreɣ-d nekki, nniɣ-as, non, je suis désolé. Nniɣ-as, il y a une façon de s'exprimer, il y a une autre façon. Tagini, c'est une habitude i tesɛa, l'habitude-agi ilaq ad s-tt-nekkes. Umbeɛd, bɣan ad kecmen cwiya, bon. Nnan-ak, c'est sa façon d'être. Nnan-ak, nous, on a essayé par tous les moyens, ur nezmir ara ad s-nekkes. Nniɣ-as, d'accord. Nniɣ-as, nekk ad ruḥeɣ ad ẓreɣ baba-s, nniɣ-as, ssmana, nekk ad s-kkseɣ aproblème-agi. Nnan-d, c'est impossible. Nniɣ-asen, d'accord. Wellah a wladi, ar ssmana ad s-kkseɣ d l'habitude-nni, yerna n'importe qui deg-wen, arma yexdem-itt, arma yufa-tt-id. C'est pas parce qu'un enfant c'est un autiste, direct nconcentrer f problème-nni, l'autisme, neɣ lehlak. Non, un autiste c'est un enfant normal, am nekkni, am kenwi. Sauf avec une pathologie, bien sûr. D acu i xedmeɣ? C'est très simple. Ẓriɣ baba-s, yefka-yi-d l'autorisation, kkseɣ-as tasebbaṭ i teqcict-nni. Tewwet mertayen, tlata, iqerḥ-itt uḍar-is, teḥbes tiyita. Ha-tt-a. Donc ça n'a rien à voir avec la pathologie, ça n'a rien à voir avec l'autisme, ça n'a rien à voir avec la manière de s'exprimer, ni quoi que ce soit. C'est tout simplement, llan kra sɛan des habitudes. Voilà. Et donc, le métier-inu, je ne suis pas psychologue, mais ttɛawaneɣ des psychologues bac ad d-afen des solutions à des pathologies. Ha-tt-a. Ma tebɣam, plus tard, ad wen-d-fkeɣ d'autres exemples, mais mačči deg wannect-agi-ni. Ass-agi-ni, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef lḥirak. Surtout, acuɣer i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ s teqbaylit? Parce que lḥirak, llan Yiɛraben deg-s, llan Icawiyen, llan Itergiyen, llan un peu partout. Donc, ma hedreɣ s teqbaylit, ça veut dire ur sɛeddaɣ ara le message i medden merra. Mi bɣiɣ ad t-id-sɛeddiɣ nekk i Leqbayel qbel. Acuɣer? Parce que Leqbayel, asmi tella lgirra deg la Kabylie, i llan lmuta aṭas. F acu i mmuten? Mmuten f Lezzayer. F Lezzayer-nneɣ taɛzizt. Mmuten f la Kabylie. Mačči la Kabylie kan. F Lezzayer kamel i f mmuten. Asmi teffeɣ Fransa, yeḥḍer-d lḥukuma. Anwa i yettmmaten? I yettmmaten d Leqbayel. D'ailleurs, ass-agi-nni, lukan ad xedmen le recensement n wayen i yemmuten d Leqbayel, wayen i yemmuten d wayen nniḍen, ad tafeḍ Leqbayel-nneɣ ur d-nekkir ara, ur nettɛic ara bac ad nemmet, nettɛic bac ad nɛic, nettlal-d akken ad nɛic. Qqareɣ ara belli Leqbayel ils sont intelligents, wiyaḍ xaṭi. Non, tagi akk xaṭi. Tagi nekk ur keččmeɣ ara deg le système-agi. I tkecmeɣ yiwet ḥaǧa, ka d-iniɣ yiwet ḥaǧa. I tyemmatin, i babaten, i leḥbab, i imawlan, ḥadret dderya-nwen. Aṭas Leqbayel i yemmuten, neɛya deg lmut. Nekki mi ara ṭṭalayeɣ d irgazen neɣ d lxalat ara yettqabalen iǧadarmiyen mebla lxuf, win s tḥerrast, s la mitraillette, win ameskin s dderɛ-is, s wul-is, ad ixemmem akka ad ittri fell-as ad immet, iqerḥ-iyi lḥal. Acuɣer? Parce que f menhu i yemmut? F menhu? Yemmut f Lezzayer. Lezzayer n wat-ilan. Lezzayer les Algériens merra. Akken xaṭi. Donc, neɛya deg lmut. Neɛya, neɛya. Leqbayel, je vous lance un message. Je vous lance un message simple. Yefka-yawen-d Rebbi aqerruy, meyyzet. Meyyzet. Lḥirak. J'ai posé la question. Uqbel ad wen-d-xedmeɣ le direct-agi-nni, j'ai posé la question. Aṭas. Qqareɣ-asen d acu i tebɣam deg lḥirak. D acu i tebɣam? Parce que nekk personnellement ttruḥuɣ ɣer République bac ad ẓreɣ d acu i bɣan. Ar ass-agi ur ẓriɣ ara. Au fait, si, ẓriɣ d acu i bɣan. Ad dégagin lḥukuma. D acu i qqaren? Qqaren on va dégager le système. À votre avis, c'est qui le système ? Est-ce que le système d le gouvernement algérien, neɣ le système d ccɛeb ? C'est une question. Est-ce que le système d ccɛeb neɣ d lḥukuma ? En tout cas, un exemple simple. Tella yiwet tceyyeɛ-iyi-d un lien d'une vidéo, anida tella yiwet teqcict thedder-d, c'est une étudiante deg Tizi Wezzu, thedder-d sur YouTube, teqqar-as, nekkni les étudiants, imi ara nfak leqraya-nneɣ, ur nettaf ara lxedma, même nruḥ ad naf lxedma, ad naweḍ ɣer la société, la société teqqar-ak l'expérience. Amek ara d-nawi l'expérience, ur ɣ-ttaken ara la chance bac ad nesɛu l'expérience ? C'est une bonne question. Sauf que la question, la vraie question, anida-tt ? Est-ce que d lḥukuma i s-d-yennan, tlaq-am l'expérience, neɣ d aḥirakist ? Parce que lḥirakist, c'est le système. Qqaren-ak, dans la politique, il y a neuf systèmes politiques. Il y a neuf systèmes. Nekkni, on s'en fout. L'oligarchie, et cetera. On s'en fout. Nekkni, acu i ɣ-ilaqen dagi, neṭṭalay juste la démocratie et la dictature. Ce sont les deux choses. Et donc, l'étudiant ara d-iffɣen di l'université, ad iruḥ ad ixdem dans une administration. Ad s-inin ilaq l'expérience. Anwa i s-d-iṭelben l'expérience ? Est-ce que c'est le système qui est ccɛeb ? Est-ce que c'est le système qui est le gouvernement ? Le système, c'est quoi ? C'est des engrenages. Le gouvernement, c'est un gouvernement. Atan deg uqerruy. Mais le système, c'est le peuple. Nekkini, d acu i wen-d-qqareɣ ? Qqareɣ-awen-d, j'en veux un peu. Bon, d'un côté, je respecte beaucoup les leaders, le Hirak. Je respecte beaucoup les hirakistes, parce que s wulawen-nsen, msakit i d-ffɣen ar berra, akken ad d-awin la liberté di tmurt. Akkagini. Mais, tarix, l'histoire n Lezzayer, tesban-aɣ-d yiwet lḥaǧa. Belli akken ibedd-d yiwen d argaz neɣ d tameṭṭut, akken ad d-ibedd yesɛa ddreɛ-is, ccɛeb ad xedmen akka, ad t-refden, ad t-ssiwḍen arma d anda yebɣa. Une fois yewweḍ anda yebɣa, ad ixdem akka, ad iruḥ. Donc, lḥirak ass-agi, lḥukuma n Tebboune, steɛṛfen s yiwet lḥaǧa. Steɛṛfen belli les Algériens merra, main dans la main, afus deg ufus, bedden-d akk contre lḥukuma. Mais lḥukuma, ccɣel ma akken daxel la chambre i tella, ccɣel akka c'est un salon, ad d-teldi tawwurt, ad taf ccɛeb. Ad s-tini, tikkal ma Rebbi ciṭ ṭṭalaben akkagi. Ad s-tini ṭṭalaben-d la démission du gouvernement. Bon. Tagi, ad wen-t-id-iniɣ la vérité, c'est impossible. C'est impossible, le gouvernement algérien ad démissionner, ad iruḥ. Nekkni nexdem la révolution, nekki. Aṭas i s-iqqaren parce que ttɛiceɣ di Fransa, ur xdimeɣ ara la révolution. Nexdem la révolution. 32 ans i wteɣ di tmurt. Ça veut dire les années noires, sɛeddaɣ-tent. Ṭṭfen-aɣ ɣer lḥebs, wwten-aɣ, torturin-aɣ, akkit, et cetera. Mais le temps i nesɛedda akken nekkni, le temps-agi tura, c'est différent. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ Leqbayel, ad nḥebset lmut. Dayen, c'est bon. Ad wen-d-fkeɣ un autre exemple, ad wen-d-qqareɣ. Lḥukuma tettḥessis. Teqqar-as, d acu i d-nnan ccɛeb? Ccɛeb qqaren-d, dégage le gouvernement. Le gouvernement yenna-yas, non. Ur nettruḥ ara. Ḥesset ad amek i d-qqaren deg wayen nniḍen. Ad xedmen akka, ttḥessisen, ad ttḥessisen, sini, toujours heddren de la même chose. Parce que nehwi ttḥessisen, ttḥessisen i les leaders. Les leaders du Hirak. Ccɛeb msakit, ur sen-ttḥessisen ara. Acuɣer? Parce qu'ils sont minoritaires. Tfehmem-iyi? Lḥirak, zik d acu i yeqqar? Nous voulons, nous voulons, nous voulons. Nebɣa, nebɣa, nebɣa. Oui, nebɣa. Mais tura, ḥebset nebɣa-nni. Tura bɣiɣ. Bɣiɣ, nekk bɣiɣ. Nekkini bɣiɣ ad d-xedmen abrid di taddart. Nekkini bɣiɣ ad tili la polyclinique deg umkan. Nekkini bɣiɣ lkulij i warraw-iw. Nekkini bɣiɣ ad yili ddwa, soigniɣ axxam-iw. Nekkini bɣiɣ, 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 bɣiɣ. Lḥukuma d ayen i tettraǧu. Acuɣer i wen-d-nniɣ, une nouvelle Algérie sans gouvernement actuel, Une nouvelle Algérie avec le gouvernement actuel. Acuɣer i wen-t-id-nniɣ tagi? Tagi ad wen-tt-ǧǧeɣ d aqennuẓ. Aqennuẓ, ça veut dire, c'est un, tfehmem? Aqennuẓ, nekk sqaɛet aqennuẓ s tefransist, iɛreq-iyi. Voilà, c'est une énigme. Voilà. Nniɣ-awen-d, yiwen deg-sen kan ad wen-d-yawi la guerre civile. Aṭas i s-iqqaren, wagi ihedder-d n'importe quoi. Je suis d'accord yid-wen. Heddeṛ yid-wen n'importe quoi. Sauf que, Ṛebbi yefka-yawen-d aqerru. Meyyzet. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Taqcict-nni wen-d-nniɣ akken, tenna-yas, ilaq-aneɣ 2 ans d'expérience. 2 ans d'expérience. Nniɣ-awen-d belli mačči d lḥukuma i s-iggumman, ur s-fkin ara la chance-is. D ccɛeb. Parce que ccɛeb, d acu-t? Ccɛeb, llan les patrons deg ccɛeb. Llan les chefs d'entreprise. Llan des entreprises étrangères. Il y a un peu de tout. Donc, mačči d le gouvernement i s-iṭelben 2 ans, mais d bab l'entreprise-nni. Donc, ma d yella bab l'entreprise-nni, neɣ même si des PME, hein, les entreprises timecṭaḥ, neɣ quelque chose comme ça, peu importe. Fehmem-iyi-d. Mais ma d yella ur s-fkin ara la chance i winna, amek i tebɣiḍ ad yesɛu la chance anda nniḍen? C'est ça le problème. Ad wen-d-fkeɣ un autre exemple simple. Un exemple très, très simple. Dans un bâtiment, le bâtiment, llant 30 les familles. 30 familles. Deg le bâtiment-nni, chaque, ad tafeḍ yella ṭṭbib daxel, yettɛic ṭṭbib daxel, yettɛic un technicien, un mécanicien, un ingénieur en informatique, un ingénieur civil, afellaḥ, et cetera. Merra, abâtiment-nni yettwaxdem ccɣel lḥukum, mačči lḥukum, ccɣel l'État. C'est un État. Lezzayer, parce que c'est un État. Et donc, nekk ad wen-d-fkeɣ Lezzayer, ccɣel am akkenni d le bâtiment-nni. Et donc, wi yettɛicen di la société, wi yettɛicen d lɛibad, i yellan am nekkni, voilà, aṭebba, les avocats, les juges, et cetera, et cetera, et cetera. Et donc, l'État, am akken d le bâtiment. Deg le bâtiment-nni, chaque yiwen axxam-is zeddig. Acuɣer? Parce que kul yiwen yeẓra leṣlaḥ-is. Mais, imi ara teṭṭalayeḍ, par exemple, anida, smeḥt-iyi lɛin-nwen ma ur ttaripundiɣ ara. Donc, anda ara teṭṭalayem, par exemple, la cage d'escalier ad tafem merra temsex. Et pourtant, ttɛeddayen akk fell-as. Mi ara teṭṭalayem le bas d'immeuble-nni, yerna merra l'immeuble-nni, ad tafeḍ kulci yemsex. Et pourtant, c'est des intellectuels i yellan sdaxel l'immeuble-nni. Acuɣer? Ẓran belli ataya, ma d yella lewsex deg lkartya, c'est des microbes i yellan. Donc, ad tafeḍ belli ṭṭalaben une démocratie, ṭṭalaben le changement du système, mais ẓrin ara belli le système d nutni. Xaṭer, ma d yella chacun ad s-yini, s kra n win ad d-iseyyeqen deg uxxam-is, ad d-iseyyeq, ad d-yernu ad d-iseyyeq le palier. Kra n wass, ad nemyagret merra lwaḥid, ad nṣubbet merra ɣer ddaw n lbâtiment-nni, ad nejmeɛet merra iẓarduren i yellan akk, et cetera, nruḥ ad ten-nesreɣ, nruḥ ad ten-nḍegger. C'est un changement du système. C'est vrai neɣ xaṭi? Wi ma qqaren le changement du système. Xaṭer tura ma d yella ccɛeb ad iṭaleb i lḥukuma ad tchanji, netta ur yettchanji ara. Le système, ce n'est pas l'État. Le système, c'est le peuple. C'est le peuple. Ad wen-d-fkeɣ une chose qui est très importante. Ad ilint deux associations. L'association i ixeddmen f la politique, tafeḍ ur tesɛi ara les subventions n lḥukuma. L'association i ixeddmen f la culture, tesɛa iṣurdiyen n lḥukuma. La psychologie du comportement. Lḥukuma, donc, aṭas ara s-yinin dagi, yettika lḥukuma. La, ula d yemma-s-nneɣ, ula d lmir, ma sreɣ-t. Et donc, win i yeẓran leṣlaḥ-is, ad ikumaṣi deg lḥirak-agi tura, s-yeqqar: je veux, je veux, je veux. Axaṭer aṭas, nniɣ-awen-d, la nouvelle Algérie sans le gouvernement actuel, la nouvelle Algérie avec le gouvernement actuel. Aṭas ur tt-nefhim ara. J'aimerais bien, j'aimerais bien, surtout deg dagi, ad tmeyyzem d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Parce que live-agi, ur t-id-xedmeɣ en deux parties. Ur t-id-xeddmeɣ ara kif la partie. ad wen-t-id-xedmeɣ en deux parties. La partie anda wen-d-hedreɣ f la moralité, anda wen-d-hedreɣ anwi d le système, anwi mačči le système. Est-ce que le système c'est le gouvernement, est-ce que le système d ccɛeb? D acu-t? C'est pour ça wen-d-qqareɣ nekkini. Lḥirak yesban-d i lḥukuma belli les Algériens ils sont unis. Plus ad tettraǧum ad teqqarem nous voulons, nous voulons, plus lḥirak-nni ad yettruḥ. Plus ad teqqarem nekkni ur nebɣi ara lḥukuma, plus lḥukuma ad truḥ ad d-teggar des parasites daxel n ccɛeb bac ad ken-ferqen. Donc, ilḥeq-d lweqt ass-agi, anida ara tḥebsem deg nous, nous voulons, nous voulons, nous voulons, ad tuɣalem ad teqqarem je veux. Ccɛeb, profitit di lehna. Lehna, qqaren-as lehna tettufaras. Qqaren-as, c'est très facile ad tettnaɛleḍ yiwen, ulamma s-txedmeḍ lxir i yiwen. Donc, yeḥḍer-d lweqt, a wladi, anida d acu i ixuṣṣen. Ass-agi lḥirak yella, lḥukuma testeɛref belli yella, belli ccɛeb dduklen. Ass-agi-nni iḥḍer-d lweqt anida ccɛeb ad s-inin i lḥukuma, parce que, soyons raisonnables, soyons raisonnables, lḥukuma tettruḥ? Tettruḥ ara. Acuɣer ur tettruḥ ara? Ur tettruḥ ara parce que teẓram la Tunisie d acu i s-teḍra. Teẓram la Libye. Teẓram juste la Tunisie d la Libye. Parce que ma truḥ lḥukuma n Lezzayer, c'est pas parce que truḥ ad wen-d-teǧǧ dayen kullec ad truḥ. Non, parce que ad sen-xedmen une saisie sur tous leurs biens. En même temps, ad ten-tebɛen bac ad ten-carɛen, bac ad ten-sɛeddin en justice. Est-ce que y a un gouvernement ara iqeblen ad iruḥ? Ur ttruḥun ara. Ur ttruḥun ara. Tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Uqbel ad iruḥ Ṣeddam Ḥusin, asmi ruḥen Marikan bac ad t-hedren, et cetera, yeẓra ad immet, ad immet. D acu i yexdem? Yesserɣ-asen akk les puits de pétrole-nni. Yeẓra ad immet. Ini-as ad mmteɣ, ini-as wellah ar ma xedmeɣ le plus de dégâts possible. Lezzayer, ma tdisidi ad iruḥ lḥukuma, ad texdem aṭas n dégâts. C'est pour ça wen-d-neɛya Leqbayel, aṭas n Leqbayel i yemmuten, neɛya deg lmut. Nebɣa ad nɛic am nekni am wiyaḍ, nebɣa ad nɛic am nekni am l'Europe, nebɣa ad nɛic am nekni am l'Afrique, nebɣa ad nɛic am nekni am l'Asie, nebɣa ad nɛic merra. Tfehmem-iyi-d? Donc, smeḥt-iyi ma yella ɛeṭṭleɣ fell-awen, smeḥt-iyi ma yella ketreɣ-awen-d neɣ quelque chose comme ça. Mais qqareɣ-awen-d, lḥirak, c'est bon, ddut, ḥader ad tfeclem, ddut, ddut, ddut. Mais yewweḍ-d lweqt anda ilaq ad tnigusyim. Ilaq ad tnigusyim. U même temps daɣen, imi ara teẓrem lḥukuma texdem-d quelque chose deg wayen yelhan, seddut-tt-id. D ṣṣeḥ texdem annect-agi lɛali, mais nekkni nebɣa daɣen akka. Qqaren-ak Leqbayel n zik, afus ur tweɛɛaḍ ara ad tɛeẓẓeḍ, ssuden-it. Axi d wid n zik i ɣ-d-iǧǧan awal-agi, non? Neqqar-as, ur d-ǧǧin ara imenza ara d-inin ineggura. Donc, a wladi, soyons réalistes. Soyons réalistes. Lḥukuma ur tettruḥ ara. Ma truḥ, ad texdem les dégâts ameqqran. Ad texdem les dégâts, mais vous ne pouvez pas imaginer. Donc, aql-aɣ en 2021. Le corona d'un côté, lḥukuma d'un côté. Ǧǧet yiwen deg-sen kan. Ceɣlet d yiwen, ǧǧet d wayeḍ. Donc, nekki, ṛṛay ara wen-d-fkeɣ nekkini, ṛṛay-iw nekkini. C'est pour ça wen-d-qqareɣ la psychologie du comportement. Ma yella twalaḍ lɛebd amek i yettwaxdem, tzemreḍ ad tedduḍ yid-s u ad temsaɛafeḍ yid-s. Ama diri-t, ad s-d-tafeḍ un système amek ara tedduḍ yid-s, ma d lɛali-t, ad s-d-tafeḍ un système amek ara tedduḍ yid-s. Wen-d-fkeɣ un petit exemple simple. Le consulat. Dagi-nni, par exemple, di Fransa, le consulat. Zik-nni, kerheɣ ad ruḥeɣ ar le consulat. Les Algériens kerhen ad ruḥen ar le consulat. Ass-agi, le consulat, ils ont fait un effort. Ass-agi, ad truḥeḍ sur internet, ad truḥeḍ ad teṭṭfeḍ rendez-vous, ad truḥeḍ ar dinna, 10 minutes ad txedmeḍ apaspuṛ. Zik-nni, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, wellah, wellah, a wladi, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, nekkni nettbekkar. Dinna, ad taweḍ 6 n leɛca, ad nuɣal axxam, wellah, ma nxeddem-d ula d lkaṛt. Ass-agi, 15 minutes i upaspuṛ. La carte d'identité, commande-itt, 15 jours, ruḥ awi-tt-id. Ce qui veut dire, au fait, il y a un changement. Ma ur twalam ara le changement, ma d agla yella lɛebd, Ixeddem-awen-d, yettak-awen-d akka ciṭuḥ. Kunwi ur tettwalim ara acu i wen-d-ifka. A s-yini, efk-aɣ ciṭuḥ, ah, ur asen-fkiɣ walu ihi. Aha, ah. Wen-d-fkeɣ un exemple simple. Ruḥ ar Lidl bac ad teqḍuḍ. Nekkini, lehlak-nni helkeɣ akkenni, xeddmeɣ le masque à peu près akka ass-a. Sagi bac ad respiriɣ ciṭuḥ, parce que ur zmireɣ ara ad respiriɣ. Truḥ-d yiwet tmeṭṭut, tenna-k, monsieur, mettez votre masque comme ça. Nniɣ-as, madame, je suis désolé, nniɣ-as, je l'ai mis comme ça, parce que ur zmireɣ ad respiriɣ. Ma xedmeɣ-t akka, zemreɣ ad ɣliɣ, zemreɣ ad mmteɣ, et cetera. Tekker-d yiwet, tenna-k, monsieur, vous l'avez mis limite, limite. Ah, nniɣ-as, tebɣam ad iyi-teddaklem? Kkseɣ-t-id akka, greɣ-t ar lǧib. Nniɣ-as, aya xedmet tura ddreɛ-ayi. Parce que sfehmeɣ-asen gentiment, gguman ad fehmen. Rriɣ-asen-id ar tina n ddreɛ, ebba, ur zmiren ara. Tfehmem-iyi-d? C'est pas la question. Ixdem-awen yiwen lxir, heddret-t-id. Ur ilaq ara ad teṭṭalim ḥaca le côté négatif n leḥwayeǧ. Ma teṭṭaliḍ juste le côté négatif n leḥwayeǧ, kullec ad k-iruḥ. Mi la teṭṭalayeḍ lɛebd, parce que akken yettwaxdem nekni. Atan teṭṭalayeḍ Facebook, ruḥet sur Facebook, melmi wen-iɛǧeb. Ad tafeḍ lɣaci merra heddren merra, tenker lxir. Nker lxir. Et donc, un dernier mot. La prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ, ad wen-d-hedreɣ f les deux nouvelles Algérie. Wagi juste, tikkelt-agi, hedreɣ-awen-tt-id juste bac ad iyi-tfehmem, bac ad wen-d-iniɣ anda tedduɣ, d acu i ttxemmimeɣ akk, et cetera. Mais ad wen-d-fkeɣ la prochaine fois d acu i izemren ad teḍru. D ayen i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, les leaders n lḥirak, ilaq ad wen-d-sfehmen une nouvelle Algérie sans le gouvernement actuel, d acu i izemren ad yeḍru, une nouvelle Algérie avec le gouvernement actuel, d acu i tzemrem ad d-yeḍru, d acu i tzemrem ad d-trebḥem, d acu i tzemrem ad txesrem, d acu i tzemrem ad d-tawi, d acu i tzemrem ad tesɛum. D annect-agi-nni i ilaq ad teṭṭalem kunwi. Donc, ass-agi-nni a wladi deg lḥirak, yewweḍ lweqt anida vous êtes obligés de négocier. Ar tura yiwen ma yettnégocier. Qqareɣ-awen-d lḥukuma, ccɣel am akken tbedd-d akka teṭṭalay deg ṭṭaq, acu i d-qqaren akka lɣaci? Acu i d-qqaren akka lɣaci? Ah, la démissionner kan. Ceyyɛet-asen la CRS, ad ten-faken akk, et cetera. Il y a tout un rouage i wen-xedmen lḥukuma, ur tettfiqem ara. D acu-tt? Lɣaci ad d-ruḥen, ad d-nnejmaɛen deg la place. Lḥukuma ad tettḥessis d acu i les revendications. Ma llant les revendications. Avant ad ttuɣ, avant ad ttuɣ. Ass-agi-nni, lḥirak, i s-yini, écoute, nesɛedda aseggas, aql-aɣ nesban-ak-d lgouvernement, nesban-ak-d la force-nneɣ, la force de tous les Algériens. Ass-agi-nni, ad wen-nefk aseggas. Aseggas ur d-netteffeɣ ara ar berra, aseggas ur nxeddem ara lḥirak. D'accord. D acu? Nuḥwaǧ aya, nuḥwaǧ lxedma, nuḥwaǧ iṣurdiyen, nuḥwaǧ les hôpitaux, sbiṭarat, nuḥwaǧ iberdan, nuḥwaǧ akka, nuḥwaǧ aya, nuḥwaǧ aya. Ad wen-d-nefk aseggas. Ayen teččam, teččam-ten. Ayen tuɣem d les châteaux berra, on s'en fout. Lmir-nni i wen-d-nniɣ kan tikkelt tamenzut, anda s-yeqqar akken i lmir-nni, ini-as nekk xedmeɣ i nekki, 4 snin, xedmeɣ i nekki, xedmeɣ i la famille-iw. Tura, ad xedmeɣ fell-awen ma trecḥem-iyi-d, une deuxième fois. Le gouvernement actuel, c'est la même chose. Tukreḍ, teččiḍ, terwiḍ, et cetera, on s'en fout. À partir n wass-agi-nni, 2021, lḥirak, nesban-awen-d d acu i nezmer ad nexdem, i nezmer ad nexdem encore plus. Alors, ha-t-ah d acu i nebɣa. Rendez-vous l'année prochaine. Aql-aɣ le 18 mars neɣ le 19 mars neɣ d acu. Nuḥwaǧ iberdan, nuḥwaǧ sbiṭarat, nuḥwaǧ lxedma, nuḥwaǧ aya, nuḥwaǧ aya, nuḥwaǧ aya. Le 21 mars neɣ le 19 mars de 2022, ad nẓer le résultat. À votre avis, est-ce que lḥukuma ad d-tefk? Lḥukuma ad wen-d-tefk. Acu i tettqellib lḥukuma? Tettqellib lehna. Acu i ttqelliben cceɛb? Ttqelliben lehna. Et donc, il faut passer en négociation. Ruḥ négocier. Les leaders, lḥirak, négocier. C'est le moment de négocier. Ṛṛay-awen tuffɣa ar iberdan. Axaṭer, ass-agi-nni, ffɣen-d, il y a 1 million de personnes. Le week-end prochain, 900 000 personnes. Le week-end d'après, 500 000 personnes. Ça veut dire le mouvement, il s'affaiblit. Tant que ur tettnégociem ara, tant que lḥirak-agi ad yuɣal ad disparaît. Donc, l'espoir-nni msakit i sɛan akken ccɛeb, belli vraiment Lezzayer ad tchanji, iruḥ. Négociez a les Algériens. Négociez a Leqbayel. Ṛṛay-awen lmut, neɛya deg lmut, neɛya deg wid yemmuten. Leḥyuḍ ɣur-neɣ, xedmen-asen msakit merra les photos-nsen. J'aimerais bien, ma yella ttḥessisen-aɣ-d anda llan, ad ẓren ass-agi belli ur mmuten ara pour rien. Deg lɛahd-nni n lgirra-nni n Fransa, mmuten en quelque sorte pour rien. Wid i yettmmaten akka tura, ur ilaq ara ad mmten pour rien. Ma ṭṭalayen-aɣ-d deg igenni ad d-inin, nemmut fell-awen, a wen-yeɛfu Rebbi, kunwi daɣen tewwim-d quelque chose daɣen. Ur nemmut ara pour rien. A Leqbayel, a les Algériens, sbinet-d i wid yemmuten, ata ur mmuten ara pour rien. Tfehmem-iyi-d? La psychologie du comportement. Ilaq ad twalim lɛebd amek i iteddu. Ilaq ad twalim lɛebd amek i yettmeyyiz. Ilaq ad twalim, ṭṭalayet ara juste ass-agi d acu i d-yeḍran. Ẓret azekka d acu ara d-tawim. Tfehmem-iyi-d? Llan yirgazen di tmurt, llant lxalat di tmurt, llan warrac di tmurt, llan les jeunes di tmurt. Llan s dderya-nsen, llan s leɛqel-nsen, llan s la volonté-nsen, s leḥmala-nsen i tmurt. Ḥemmlet tamurt, ma ur ttmmatet ara fell-as. Ur ttmmatet ara parce que ur teẓrim ara aniwa ara yesfaydin deg lmut-nwen. Ma yella temmtem ad d-tawim une démocratie, maɛlic, ad nemmet akk ad d-nawi la démocratie. Mi ur neẓri ara deg lmut-nwen wi ara yesfaydin deg-s. Aql-i ddiɣ deg leɛmer nekkini. Ɛaceɣ, j'ai vu beaucoup de choses. Ad wen-d-fkeɣ juste une question. Une question kan. Azekka, imaginez-t-id, une nouvelle Algérie sans le gouvernement actuel. Wi ara d-ibedden? La Tunisie, la Libye. Anwa i d-ibedden? Atan ça fait 4, 5 ans yagi. Atan ur thennan ara. Win i d-ibedden kan mačči d win. Win i d-ibedden kan mačči d win. Ass-agi-nni ḥḍer-d anida deg lḥirak, heddren, llan kra qqaren-as, acuɣer i ihedder akka wihin au nom du Hirak? Lḥirak c'est ccɛeb. N'importe qui yezmer ad d-ihder f lḥirak. N'importe qui yezmer ad d-ihder f Lezzayer. Parce que lḥirak, c'est les Algériens. Chacun ad d-yini d acu i yebɣa. Chacun ad d-yini d acu i yettmenni. Chacun ad d-yini d acu i t-ixuṣṣen deg uxxam-is. Akka neɣ xaṭi? Ad iyi-tsemḥem. Le prochain live, win t-id-xedmeɣ f lḥirak-agi, mi tikkelt-agi ad wen-d-hedreɣ. Ad wen-d-hedreɣ f la nouvelle Algérie sans le gouvernement actuel. D acu i izemren ad d-iḍru di tmurt? Parce que ilaq ad tɛelmem. Ilaq ad tɛelmem belli azekka ma temmutem, ilaq ad tɛelmem anwa yesfaydin deffir-nwen, neɣ d acu ara d-tawim daɣen. Azekka, ad wen-d-xedmeɣ, neɣ une autre fois, ad wen-d-xedmeɣ un autre live, ad yili la nouvelle Algérie avec le gouvernement actuel. Awla di leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. C'est simple. La politique, elle est simple. Une politique. Poli, ça veut dire aṭas n leḥwayeǧ. L'éthique. L'éthique, la l'éthique. Neɣ l'éthique daɣen, ciṭuḥ d lekteb, ciṭuḥ d lexdeɛ. C'est l'éthique merra wigini. Donc, politique. Ur keččmet ara deg la politique, kecmet deg la logique. La logique a wen-d-tawi lfayda. La logique a ken-tessufeɣ deg la crise. La logique a wen-d-tawi ayen ur tebnim ara. A wen-d-tawi mliḥ mliḥ a wladi. Tfehmem-iyi-d? Ur keččmet ara deg la politique. La politique ur teṣliḥ ara. La politique n'est pas bonne pour les Algériens. Acuɣer? Ad wen-d-sfehmeɣ la prochaine fois acuɣer. Parce que à force ad tkecmem deg la politique, ad tettum leḥwayeǧ n ṣṣeḥ. Leḥwayeǧ-nni n ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ, ad wen-ruḥent. Init-iyi-d, init-iyi-d, init-iyi-d. Kunwi, depuis 1962, anida lɛibad bɣan ad kksen le gouvernement. Ar ass-agi dagi i yella. Alors qu'on de la logique. Alors qu'on depuis 1962, nettxemmim i la logique. On aurait dû poser des conditions. On aurait dû ad nehder f lwaqiɛ. Tellam dagi, c'est bon. Ok. Tura txedmem i kunwi, teččam teswam, tura beddet ciṭuḥ ar ɣur-neɣ. Fket-asen un temps de réflexion. C'est pour ça que les Algériens, ils sont plus dans l'action que la réflexion. Ils sont plus dans l'action que la réflexion. Et donc, le Hirak, ur yettɛeṭṭil ara ad disparaît. Avant de disparaître, parce que il y a la crédibilité de le Hirak. Avant de disparaître, posez vos conditions. Init-as nebɣa, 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 nebɣa. C'est ça. Lḥukuma, on s'en fout, qqimet. Qqimet. Mi nebɣa, nebɣa sbiṭarat, nebɣa iberdan, nebɣa lkuliǧat, nebɣa aya, nebɣa lxedma, nebɣa wagi, nebɣa wagi, nebɣa wagi. Nefka-yawen aseggas. Aseggas. Ya wladi, xedmen. Sani ɛeddan, rran-d les vols ar tmurt. Ar les vols, les rapatriements et tout ça. Wa iruḥ ad iẓer la famille-is, wa ad iẓer axxam-is, wa ad iruḥ ad iẓer tameṭṭut-is, wa d argaz-is, wa et cetera. Xedmen lḥirak, ssmana-nni, kksen les vols-nni. Oui, c'est rien du tout. C'est rien, c'est absolument rien. Ce qui veut dire, en fait, le gouvernement, yesɛa le pouvoir. Ccɛeb, le pouvoir-is, c'est l'union. Mais comment ça, donc, imposez vos conditions. Init-as nebɣa, nebɣa. Ṛṛay-awen tuffɣa ar berra. Tura, nejmaɛet. Nejmaɛet, c'est des comités. Hata d acu i nebɣa. Ayen i bɣan Tizi Uzzu, peut-être ahat bɣan daɣen Bgayet. Ayen i bɣan Beskra, ahat bɣan daɣen Wergla. Ayen i bɣan Tuggurt, ahat bɣan daɣen Wehran, et cetera. C'est le moment de poser des conditions. Ṛṛay-awen tuffɣa. Axaṭer ad iddu lweqt anida ara d-tafem weḥd-nwen deg ubrid. C'est tous les mouvements akka. C'est tous les mouvements akka. Ɛawed iniɣ, smeḥt-iyi, aṭas i yi-d-iketben, ur wen-d-rripundiɣ ara. Ad ɣreɣ akk, akka i xeddmeɣ d'habitude, ɣreɣ akk d acu i yi-d-tketbem, mais wallah, je peux pas écrire, ur zmireɣ ara ad wen-d-ketbeɣ. Ad wen-d-iniɣ, smeḥt-iyi kan. Le prochain live ara wen-d-xedmeɣ, avant d ɣer wagi. Donc, ad ɣreɣ akk les commentaires ay d-txedmem. Ma d agla ça nécessite ad s-d-rreɣ yiwen, ad xedmeɣ un effort bac ad s-d-xedmeɣ, ad s-d-ketbeɣ. Neɣ ma ulac ad wen-d-xedmeɣ des j'aime, neɣ des cœurs, neɣ quelque chose comme ça, parce que ur zmireɣ ara. Seddreɣ, wallah, je fais des efforts. Parce que car wen-d-xedmeɣ tinna f lkuruna, parce que texisti, yexisti kuruna-yagi-nni. Xedmeɣ-awen tagi lḥirak, parce que Leqbayel-nneɣ, deg wasmi d-kkren ḥaca lmut. Ttmmaten, ur ẓrin ara même pas des fois f acu msakit i ttmmaten. Donc, neɛya deg lmut, neɛya, neɛya, neɛya. Gar lehlak i yettawin lɛibad inessen, gar wid i ineqqen iman-nsen, gar wid i yettmmaten parce que l'accident de voiture neɣ d acu, et cetera. Neɛya, nebɣa ad nɛic, nebɣa ad nɛic. La Kabylie, l'Algérie, nebɣa ad nɛic. Donc, a wladi, imposez vos conditions. Win i yesɛan les questions, yepose-iten-id. Donc, akken i wen-d-nniɣ, le prochain live ad wen-d-hedreɣ f les deux cas-agi anida, normalement, les leaders du Hirak ad wen-d-hedren f l'Algérie mebla le gouvernement, s l'Algérie, s le gouvernement actuel. Ahat, ad wen-d-iniɣ d acu i tzemrem ad d-trebḥem, d acu ur d-trebbḥem ara, ad wen-d-sfehmeɣ d acu ara txeṣrem, d acu ur txeṣrem ara, ad wen-d-sfehmeɣ anida ara d-tawim mebla ma yemmut lɛebd. Lɛebd ur ittemmat. Nekkini, ur bɣiɣ ara ad d-bineɣ, ur bɣiɣ ara zeɛma ɣaren-iyi-d medden. Non, je veux pas. Sɛiɣ des idées, ad wen-ten-id-fkeɣ. D aqbayli, d aqbayli. Ça me touche. Ça me touche la société, ça me touche l'Algérie, ça me touche la liberté, et tout ça. Qqareɣ-awen-d, ttakeɣ-awen-d ayen umi zemreɣ nekkini. Ayen i sliɣ deg uqerruy-iw, ur ḥwaǧeɣ ni la reconnaissance, ur ḥwaǧeɣ ni rien du tout, rien, rien, rien. Tout ce que je veux, c'est limiter les dégâts. Les dégâts. Leqbayel ttmmaten deg wasmi i tella Fransa. Ɛyun, kra qqaren-as: "Wac bihum Zwawa maɛa Nṣara?" Ça veut dire, d acu i ten-yuɣen akka Leqbayel-agi-nni d Iṛumyen? Ur ẓrin ara même pas belli tella la guerre d'Algérie. Tfehmem-iyi? Ce qui veut dire, au fait, autant d'actualité, aql-aɣ en 2021, ar ass-agi-nni d Leqbayel kan i yettmmaten. Je suis désolé, les gars. Je suis désolé. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Donc, ma yella ur d-répondiɣ ara, leɛnaya-nwen, semḥet-iyi, semḥet-iyi mliḥ, mliḥ akk ya. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, à la prochaine, ncallah.